Sam 105. Pathian leh a mite. Aw Toupa kiangah kipahthu gen unla, a min lou un. Michih lakah a thilhihte theisak un. Amah pahtawi in la sa unla, amah phat in la sa un. A thillamdang hihte tengteng thu in houlim un. A min siangthou suang un. Toupa zongte lungtang nuamsa hen. Toupa leh a hatna zong unla, a mel zong gige un. A nasep zohsa lamdangte, a thillamdangte leh a kam a vaihawmnate thei gige un. A sikha Abraham suante aw, a telte Jakob tate aw, amah Toupa i Pathian ahi a, a vaihawmte leitungah a om hi. A thukhun tangtawnin a thei gige hi. Suan 1000 tan a thu na piak ngei, Abraham kianga thukhun leh Isak kianga a kichiamna ngei. Huaimah dan thuseh a dingin Jakob kiangah a hihkip a, Israel kiangah tangtawn thukhun dingin. Kanan gam na kiangah ka hon pe dia, na gou tan tuam dingin, chiin. Mi tawmchik phet a hih lai un, ahi, tawmchik phet, huai gamah mikhual ahi ngal ua, nam tuamtuam kiangah a pai ua, gam tuamtuam akipanin mi tuamtuamte kiangah. Kuamah nuaisiah a phal kei a, ahi, amau ziakin kumpipate a taihilh a, a thaunilhte khoih kei unla, a zawlneite hihna kei un, chiin. Huai gam a tung dingin kial a sam a, nek ding himhim a omsak ta kei hi. Amau ah mi a sawl a, sikha dingin Joseph zuakin a om a, a khete kolin a hihna a, sik khainiang bunin a om hi. A thu a tun masiah Toupa thuin amah a ze-et gige hi. Kumpipan mi a sawl a, a khahkhia a, mite a vaihawmpa ngeiin suaktasak hi. A insunga heutu ding leh a sum tengteng tunga vaihawm dingin a bawl a, a miliante a ut uta hen ding leh a upate hihpil dingin. Israel leng Aigupta gamah a hoh a, Ham gamah Jakob a om ta dih hi. A mite nakpitakin a pungsak a, amau doute sangin a hihhat zota hi. A mite ho dingin a lungtang uh a lehngatsak a, a sikhate tunga lepchiah taka hih dingin. A sikha Mosi a sawl a, a mi tel Aron toh. Amau chiamtehnate a lak uah a ensak ua, Ham gamah thillamdangte a ensak uhi. Aman mial a sawl a, a mial ta a, huchiin a thute a nial ta kei uhi. A tuite uh sisan a suaksak a, a ngasate uh a hihlum ta hi. A gam uh ukengin a dim a, kumpipa dantan sung nangawnah. Amau thu a gen a, thou tampi a hongpai ua, hik leng a gam sung pumpi uah a hong om uhi. A kiang uah vuah sikin gial a pia a, gam uah meikuang zualzual a pe ta hi. A grep guite leh a theipi kungte uh a sisak a, a gam ua singte a kitansak ta hi. Aman thu ana gen a, khaupete a hongpai ua, lungte toh simzoh vuallouhin, huaiten a gam ua haichite a ne gai ua, a leigah uh leng a gai uhi. A gam ua ta masa om tengteng a that a, a hatna tengteng ua gah masapente uh, huchiin dangka leh dangkaeng toh a pi khe ta a. Amah namte lakah mi hat lou khat leng a om kei hi. A pawt lai un Aiguptate a kipak ua, amau a lautak ziak un. Aman a liah dingin meipi a kaisak a, zana tanvak dingin meikuang leng a pia hi. A gen ua, huchiin vaimim a pia a, van anin amau a taisak hi. Suangpi a hong a, huchiin tui a hong pawt zuazua a, mun keute ah luite bangin a luang ta hi. A thu siangthou a thei gige a, a sikha Abraham toh. Huchiin a mite nuamsa takin a pi khe ta a, a mi telte lasa kawmkawmin namten gamte a kiang uah a pia a, amau michih sapkhiaksa Amau michih sepkhiaksa a luah ta uhi. A dan thusehte a zuih theihna ding un, a dan a kep hoihna dingin Toupa phat un.